Parlamentu Nasionál husu PNTL atu investiga kazu konfrontu ne'ebé akontese iha munisípiu Ainaro. Deputadu Antonino Bianco husu ba autoridade seguransa no defeza atu kaptura tiha suspeitu sira ne'ebé halo konfrontu iha munisípiu Ainaro, postu administrativu Kasá, foin lalais ne'e, tanba halo populasaun barak mak sai vítima husi akontesimentu ne'e. Tenke ko'alia kona-ba asuntu seguransa, defeza. Defeza i seguransa. Liga liu ba iha Ainaro, liuliu iha suku Kasá, i fatin ba moris ba. Iha dia 30, kuaze dia 1, 18. I akontesimentu ke grupu sira ataka, ha'u hanoin grupu sira ne'ebé ataka, ita-boot sira akompaña. I parte populasaun sai vítima, iha uma 17 ne'ebé ke grupu balu ke ataka ita-nia povu sira, kuandu sira to'o ba mate hela, sira ataka sira. Akontesimentu ne'e akontese, tanba depois hadeer ai-funan ida, ke 40 dias de hadeer ai-funan, depois maluk sira ne'ebé ke konvidadu mai husi fatin-fatin, grupu sira ne'ebé ke organiza kala de propózitu halo asaltu populasaun i te to'o ohin loron kestaun ohin maka komandante polísia na'in-rua ne'e atu buka tenta. Husi Suai ho Ainaro nian buka tenta i halo diálogu ho povu sira, liuliu atu buka tenta oinsá mak rezolve. Tanba ne'e maka husu prezidente ne'e servisu dala uluk ba ita-boot, asuntu defeza seguransa nian, haruka Komisaun B para atu atua servisu ida-ne'e, i liuliu fó orientasaun ba polísia, atu bele halo kapturasaun ba ema sira ne'ebé ke hanesan suspeitu, seja quem for. Atu grupu ne'ebé de'it tenke buka kaer, i oinsá mak governu ida-ne'e tama kedas para atu rezolve problema ne'ebé ke ita-nia vítima sira, liuliu sira-nia uma rahun sira-ne'e, populasaun ne'e trauma hirak ne'e akontese. Ne'e ha'u fó-hatene tanba ha'u akompaña to'o agora, tuir loos ha'u husi ne'ebá, maibé ha'u husi, ha'u-nia tékniku sira akompaña ne'ebá para depois hatene relatóriu ida-ne'e, liuliu buka tenta rekupera povu sira. I situasaun kuandu kampaña la'o ho di'ak hotu, depois to'o ikus mai situasaun hakmatek, será ke iha balu ke iha kotuk ne'e? Tanba balu iha kotuk ne'e, ne'e de propózitu dehan atu bubarkan arte marsiál sira-ne'e mak iha kotuk karik. Maibé ha'u hatene katak grupu organizadu sira-ne'e bele ema balu ne'e iha kotuk. Tanba ne'e husu katak polísia tenke atua, sé mak iha kotuk tenke kaer, i suspeitu tenke kaer, prosesu tuir lei ne'ebé iha. Ne'e traballu ida ke dala uluk governu tenke. Enkuantu Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay reforsa, parte seguransa no defeza presiza tau atensaun ba akontesimentu refere, nune'e povu labele sai vítima beibeik. Komisaun B de'it seidauk forma, ha'u haruka sé. Ha'u hanoin iha Estadu ida-ne'e, iha instituisoens ne'ebé toma konta ba seguransa. Governu mós foin forma, foin tomada de posse. Klaru katak polísia iha terrenu sei mantein ida-ne'e. Ne'ebé ha'u husu, agora husu prezidente ho membru sira atu tun ha'u-nia sala karik, señór prezidente, tanba ita-boot, señór deputadu, ita-boot la husu prezidentes anteriores tanba iha komisaun kompetente hodi halo servisu ida-ne'e. I ha'u fiar katak feto sira seluk iha komisões mós sei fó apoiu. Iha konfrontu ne'e konsege estraga populasaun sira-nia uma hamutuk 17 husi grupu deskoñesidu. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.